Zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb ntes peb tus aub tom tau ib tug dab tsi txawv txawv zoo li no kuj tsis yog miv thiab na, loj loj heev li. Lawv pheej niaj hmo los muab kuv niam pog cov qaib tom, yeej tsis paub tias yog dab tsi li, rau qhov muab kaw hauv lub tawb zoo zoo, kaw hauv lub tawb zoo zoo los sawv los ces yeej muab cov me nyuam qaib tuam tom tuag tag, yeej tsis paub tias yog dab tsi li. Xav xav tau ob peb hnub no, tag kis no sawv mus pub qaib na has, aub muab tom tuag. Yog tus dab tsi zoo nkaus tus me nyuam tsov ntag, loj loj tsis yog me me aiv li miv os, tus no loj loj heev. Tsov los los tom cooj qaib tom, nej mus kov qaib tiag, txaus ntshai tshaj. Koj saib tag kis no aub tiaj muab nws tom tau tuag, nws muab ab yim pog cov qaib tom coob coob li. Txaus ntshai dhau. Xyov ib niag dab tsi ib niag no, xyov yog plis los yog luj yog dab tsi na. Pheej muab niam cov qaib tom tom tau ob peb hnub no, tag kis no aub tiaj muab nws tom tuag tom cooj qaib. Niag me nyuam tsov, muab mus tiag, tiaj tom kog tag kis no, wb mus txog tod na cas tiaj tawm tod los, kuv thiaj mus xauj na cas xwm tuag ib tug nrov kuv no tod, ntshe tiaj muab nws do, tiaj qhov ncauj twb los ntshav tas thiaj muab nws do. Txaus ntshai tshaj, kom hniav ntse tshaj plaws. Txaij txaij li tus me nyuam tsov ntshe plis ntag, loj loj tsis me ib yam miv, miv mas me me. Txaus ntshai tshaj li os lawv xav tias ntshe yog dab tsi los mus tshwm plaws xwb, xav tias yog tsov cas no kuv mas ntshai tas li thiab. Nej puas ntshai os? Nej puas mus tom cooj qaib os? Los, nej puas mus tom cooj qaib los?